วันนี้ทุกท่านนะครับได้ให้ความอนุเคราะห์กับทางคณะสังคมศาสตร์มนเรศวรนะครับในการมาร่วมเวทีนะครับการประชุมวิชาการประจำปีของเครือข่ายปรัชญาสังคมศาสตร์ไทยครั้งที่2แล้วนะครับวันนี้นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามีกำหนดการที่น่าสนใจตลอดต้องเรียกว่าทั้ง2วันนะครับเพราะกิจกรรมวันนี้เราจัดเป็นวันแรกนะครับแล้วก็ยังมีวันพรุ่งนี้อีก1วันด้วยกันนะครับโดยในช่วงเช้านะครับก่อนนำเข้าสู่เวทีเสวนาครับขออนุญาตนำเรียนถึงกำหนดการให้ทุกท่านได้ทราบพอสังเขปนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะเข้าสู่พิธีเปิดโครงการนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับได้รับเกียรติจากทางท่านคณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับท่านได้อยู่กับเราที่นี่แล้วก็ได้นะครับเตรียมความพร้อมที่จะมานะครับต้อนรับนะครับทั้งคณะวิทยากรนะครับแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านในช่วงเช้าวันนี้นะครับและหลังจากนั้นครับเราจะได้รับฟังการปาฐกถาพิเศษนะครับโดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางดร. Professor Daniel Little นะครับซึ่งท่านจะทำการปาฐกถานะครับในหัวข้อ The Distinctiveness of Social World นะครับ Contingency Plasticity and Heterogeneity นะครับซึ่งในหัวข้อนี้เรายังจะได้รับความอนุเคราะห์การสรุปความเป็นภาษาไทยโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กนิษฐ์สิริจันทร์นะครับจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกด้วยนะครับและหลังจากนั้นนะครับช่วง 10:15 เป็นต้นไปนะครับเราก็จะเข้าสู่การนำเสนอบทความด้านปรัชญาสังคมศาสตร์ในเซสชันที่1นะครับจำนวน3บทความนะครับก่อนที่เราจะมาต่อกันในภาคบ่ายนะครับก็จะมีการนำเสนอในภาคบ่ายเนี่ยพอเข้ามานะครับช่วงบ่ายโมงครึ่งเนี่ยเราจะมีการแนะนำโครงการจัดทำหนังสือประเด็นร่วมสมัยในทางปรัชญาสังคมศาสตร์นะครับซึ่งจะได้รับเกียรติการแนะนำโดยท่านดร.ยาเรศอัครพัฒนานุกูลนะครับจากคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ม.บูรพานะครับท่านได้ให้ความอนุเคราะห์กับเราในช่วงบ่ายนะครับและจากนั้นในช่วงประมาณบ่ายโมง45นะครับเราจะเริ่มนำเสนอบทความทางด้านปรัชญาสังคมศาสตร์ในเซสชั่นที่2นะครับก็จะเป็นกำหนดการคร่าวๆนะครับของวันนี้นะครับที่เราจะอยู่ด้วยกันในเวทีเสวนาวิชาการครั้งนี้นะครับครับและในโอกาสแรกนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการรบกวนเวลาที่มีคุณค่าทุกท่านนะครับเพราะว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจาก Professor Daniel Little เนี่ยท่านเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็มีความชำนาญในเชิงปรัชญาและทางสังคมศาสตร์เป็นอย่างยิ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยจะขออนุญาตนำเรียนโอกาสแรกนี้นะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณภิษาไวยทูลเกียรติครับท่านคณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรครับได้ให้เกียรติกล่าวต้อนรับนะครับแล้วก็กล่าวเปิดโครงการครับขอเรียนเชิญครับสวัสดีค่ะเรียนท่านวิทยากรท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะในนามของคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยดิฉันมีความปราบปลื้มและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่วันนี้ได้รับเกียรตินะมาเป็นประธานพิธีในการเปิดโครงการนะการประชุมสัมมนาวิชาการภาควิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ประจำปี 2567 นะคะและดีใจมากที่เห็นว่าได้มีการร่วมนะจัดกับเครือข่ายปรัชญาสังคมศาสตร์ไทยนะคะแล้วก็หัวข้อในการประชุมนี่ก็ว้าวมากนะคะปรัชญาสำหรับสังคมศาสตร์และสังคมศาสตร์สำหรับปรัชญานะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะโครงการสัมมนาในครั้งนี้นะคะมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองนะประสบการณ์ต่างๆนะจากผู้เชี่ยวชาญตลอดจนสภาพปัญหานะทางด้านสังคมศาสตร์ทั้งหมดนะรวมถึงแน่นอนนะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ด้วยนะเราได้นะวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรแล้วก็จากผู้เชี่ยวชาญนะต่างๆนะในการที่จะร่วมนะการผลักดันนะในทางศาสตร์ทางด้านสังคมศาสตร์นะและได้เสนอสถานภาพทิศทางสำหรับการศึกษาวิจัยในประเด็นที่เกี่ยวข้องนะฮะอันเป็นสิ่งที่จำเป็นในการต่อยอดในการทำวิจัยนะฮะในด้านสังคมศาสตร์การจัดงานครั้งนี้ก็ถือเป็นโอกาสนะดีของทางเน็ตเวิร์กนะพวกเราที่ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนนะคะความคิดเห็นระหว่างนักวิชาการนักวิจัยนะตลอดจนผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆอีกทั้งยังเป็นการสร้างนะคะเครือข่ายความร่วมมือ
นะคะที่จะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการวิจัยนะในด้านสังคมศาสตร์นะก็ดิฉันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะก่อนที่ดิฉันจะจบนะก็ขออนุญาตขอบคุณนะคะคณะกรรมการจัดงานทุกท่านนะคะโดยเฉพาะท่านหัวหน้าภาควิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะรองศาสตราจารย์ดร.วัชรพลพุทธรักษานะคะที่เป็นแม่งานนะคะแล้วก็ทางทีมงานทุกท่านนะคะที่มีการเตรียมความพร้อมเตรียมตัวเป็นอย่างดีนะคะที่ทำให้งานวันนี้นะคะเกิดขึ้นได้นะคะก็และแน่นอนนะคะที่ฉันก็ต้องขอบพระคุณนะคะผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะที่สละเวลาและความรู้ความสามารถของท่านเนี่ยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเราในวันนี้นะคะในนามของคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรฉันก็ขออนุญาตเปิดโครงการสัมมนาทางวิชาการปีการศึกษา 2567 นะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะได้รับประโยชน์นะจากการเข้าร่วมสัมมนาในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะครับในโอกาสแรกนี้ครับขอบพระคุณนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณพิสาไวยทุนเกียรติครับท่านคณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้เกียรติเป็นตัวแทนนะครับในการกล่าวต้อนรับนะครับและก็กล่าวเปิดโครงการในครั้งนี้ครับและแน่นอนครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับกิจกรรมในช่วงต่อไปเป็นช่วงที่สำคัญนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าการประชุมวิชาการประจำปีเครือข่ายปรัชญาสังคมไทยสังคมศาสตร์ไทยเนี่ยจัดมาเป็นครั้งที่2แล้วนะฮะทีนี้เราก็อยากจะมาไฟล์เอานะฮะอยากจะมาค้นพบว่าในเครือข่ายนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับฉะนั้นจะเป็นใครไม่ได้เลยนะครับที่จะให้เกียรติเรานะครับในการกล่าวแนะนำเครือข่ายปรัชญาสังคมศาสตร์ไทยนะครับหรือ Thai Network for the Philosophy of Social Science นะครับหรือ TNPOSS นะครับขอเรียนเชิญครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชยันรัชกูลครับได้ให้เกียรติกล่าวแนะนำครับขอเรียนเชิญครับครับ Professor Daniel Little and all the participants โทษทีลืมไปพูดภาษาไทยไปนี่พูดภาษาขอพูดถึงความเป็นมาของการจัดประชุมครั้งนี้นะแต่ก่อนอื่นเลยพูดความในใจก่อนพูดความในใจต้องขอบคุณอย่างใหญ่หลวงมหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วก็คณะสังคมศาสตร์คณะบดีแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์วัชรพลพุทธรักษานะครับซึ่งทำให้งานวันนี้มันเกิดขึ้นได้ต้องขอบนี่พูดแบบตื้นตันใจมากนะฮะขอบคุณอย่างยิ่งนะทีนี้เราจะบอกว่าทำไมเรามาถึงมีจัดงานวันนี้ก็ย้อนไปนิดหนึ่งนะฮะคือผมเคยไปประชุมที่ปารีสตอนนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าเนี่ยนะเครือข่ายปรัชญาสังคมศาสตร์เนี่ยนะแต่ทีนี้เวลาเขาประชุมกันเนี่ยส่วนมากมันพูดตรงๆก็คือเป็นฝรั่งอะนะฮะอยู่ที่ยุโรปทีนี้ทางเอเชียก็ไม่ค่อยมีเขาก็เลยจัดเป็นเน็ตเวิร์กที่ประชุมที่เอเชียแล้วก็จัดประชุมที่จีนที่ญี่ปุ่นที่อะไรแบบนี้นะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจัดประชุมที่เมืองไทยเป็นนานาชาติที่เมืองไทยเนี่ยครับตัวตั้งตัวตีนั่งอยู่ตรงนี้ครับอาจารย์กนิษฐ์เนี่ยครับอาจารย์กนิษฐ์สิริจันทร์เนี่ยครับอาจารย์กนิษฐ์สิริจันทร์เนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีจัดทีนี้พอจัดไปแล้วเมื่อปีที่แล้วจัดที่ธรรมศาสตร์มันก็จุดประกายแต่ว่าแล้วจะจบแค่นั้นเหรอนะมันไม่น่าจะอย่างนั้นนะก็เลยพยายามที่จะทำเป็นในหมู่นักปรัชญาในนักสังคมศาสตร์ในเมืองไทยทีนี้ก็ต้องหาเจ้าภาพเนี่ยครับเจ้าภาพก็มาลงที่มหาวิทยาลัยเนี้ยก็แบบขอบคุณมากเลยนะแล้วก็อยากจะพูดข้ามต่อไปอีกนิดนึงว่าเราก็ต้องหาเจ้าภาพปีต่อไปเนาะปีต่อไปว่าจะให้ได้ช่วยรับคบเพลิงโอลิมปิกเนี่ยคบเพลิงโอลิมปิกนะครับไปปีต่อไปทีนี้ขอพูดทางด้านวิชาการนิดหนึ่งอันนั้นเป็นความเป็นมาทางด้านการจัดงานนะเราลองมองทางด้านวิชาการนิดหนึ่งนะฮะก็คือว่าเมื่อก่อนเนี้ยคำว่าสังคมศาสตร์มันไม่มีอะฮะสังคมศาสตร์นี่มันมีจริงๆแค่100 ปีนี่เองนะเดอร์คามเนี่ย
เดิร์คไฮม์เนี่ยเดิร์คไฮม์ตายไปตอนรัชกาลที่6นี่เองนะไม่นานนี้นะแล้วอีกไม่กี่ปีต่อมาเวเบอร์ก็ตายนะเวเบอร์ก็ตายแต่มาร์กซ์ตายไปก่อนนะแต่ว่าเอาละก็เพียงอายุประมาณ100 กว่าปีนะเมื่อก่อนนี้มันไม่มีนะสิ่งที่วิชาที่มันมีอยู่ก็คือปรัชญาและอีกวิชาหนึ่งก็คือประวัติศาสตร์อันนี้เป็น1,000 ปีนะเป็น1,000 ปีทีนี้พอสังคมศาสตร์เรียกว่าตั้งไข่นะแล้วก็ก่อรูปตัวเป็นรูปร่างเป็นสังคมศาสตร์อย่างที่เรารู้จักปัจจุบันนี้นะครับมีรัฐศาสตร์สังคมวิทยามนุษยวิทยาอะไรมนุษยวิทยานี่ก็เพิ่งหลังสงครามโลกครั้งที่2นี่เองหรือพูดอีกทีก็คือว่าสังคมศาสตร์เมื่อเทียบกับปรัชญาเนี่ยมันเป็นวิชาใหม่นะร้อยกว่าปีนะทีนี้การที่สังคมศาสตร์แยกมาจากปรัชญาเนี่ยมันก็มีเหตุผลอยู่นะตอนนี้ก็พอจะตั้งหลักวิ่งได้ละนะในศตวรรษที่ผ่านมานะแต่นะครับแต่เราจะลืมขอใช้คำนี้ลืมความเป็นมาของคลังความรู้ของมนุษย์ในเชิงปรัชญาไปหรือนะแล้วสังคมศาสตร์ล่ะจะมี contribution กลับไปที่ปรัชญายังไงนี่ก็คือที่มาของวันนี้ที่ว่าปรัชญาสำหรับสังคมศาสตร์แล้วก็สังคมศาสตร์สำหรับปรัชญาแล้วตอนนี้เนี่ยประเด็นท้ายสุดก็คือว่าปัจจุบันนี้มหาวิทยาลัยหลายมหาวิทยาลัยมากซึ่งมีโครงการปริญญาเอกนะเราก็ทราบว่าปริญญาเอกเนี่ยเขาเวลาเขาได้นะเขาให้ปริญญาเขาเรียก PhD ใช่ไหมครับเขาเรียก Doctor of Philosophy ใช่ไหมนะโดยที่บางทีก็ไม่ต้องวงเล็บนะบางทีแล้วแต่ที่วงเล็บไม่วงเล็บบ้างแต่ก็ Doctor of Philosophy นะทีนี้เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งนะที่สังคมศาสตร์เนี่ยจะได้ทบทวนทั้งตัวเองนะครับทั้งตัวเองว่าเราศึกษาอะไรเนี่ยที่เราศึกษาสังคมศาสตร์เราศึกษาอะไรนะซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญของเวเบอร์และคนอื่นๆเนี่ยเราศึกษาอะไรนะซึ่งไอเนี้ยมันมีความรู้ทางสังคมทางปรัชญามาแล้วนะเพราะฉะนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งให้มันสมชื่อว่าคนจบปริญญาเอกหรือไม่ต้องจบปริญญาเอกก็ได้ไม่ต้องเรียนปริญญาและตั้งแต่ระดับปริญญาตรีไปเลยนะครับให้ได้คุ้นเคยกับความเป็นมาและหลักการหัวใจของปรัชญาของสังคมศาสตร์ซึ่งเราจะไม่ลืมครับก็หวังว่าหลังจากประชุมคราวนี้แล้วนะครับมีครบเพลิงโอลิมปิกจะได้ส่งต่อไปแต่ว่าที่รู้สึกประทับใจมากนะครับก็คือแม่งานอาจารย์วัชรพลเนี่ยได้ช่วยจัดงานเนี่ยนะครับขันแข็งมากก็ไม่มีเรียกว่าขอตั้งตัวเป็นเรียกว่ากล่าวในนามของกรรมการจัดงานนะครับกรรมการแล้วก็แบบไม่ได้เป็นทางการอะไรก็ใครก็มาช่วยกันอย่างเงี้ยนะก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งนี้ครับขอบคุณอย่างยิ่งนี้ก็เลยอยากจะขอมอบหนังสือให้อาจารย์วัชรพลเป็นที่ระลึกเป็นอะไรนะฮะเป็นสัญลักษณ์ในการขอบคุณสำหรับที่จัดงานครั้งนี้ครับเป็นหนังสือของ Habermas คือเราจะอ่าน Habermas เองไม่ไหวเด้ออีกต่อไปอาจารย์วัชรพลจะมาบรรยายเกี่ยวกับ Habermas ให้เราฟังในการประชุมครั้งต่อไปนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ร่วมประชุมคืนนี้ไม่ใช่ขอบคุณเฉพาะผู้จัดงานนะต้องขอบคุณผู้ร่วมเข้ามาประชุมทั้งหมดด้วยครับขอบคุณอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์นะครับรองศาสตราจารย์ดร.ชัยยันต์ ราชกูลนะครับท่านอดีตคณบดีคณะรัฐศาสตร์นะครับมอุบลนะครับที่ได้ให้เกียรติกล่าวแนะนำเครือข่ายปรัชญาสังคมศาสตร์ไทยให้กับพวกเราได้รับรู้รับทราบความเป็นมานะครับและความสำคัญว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับก่อนที่จะนำทุกท่านเข้าสู่
พาร์ทเนอร์ของการเสวนาวิชาการในวันนี้นะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านคณบดีนะครับท่านอาจารย์ชยันนะครับท่านอาจารย์ผู้ฝ่ายจัดนะครับท่านอาจารย์ท็อปแล้วก็ขอเรียนเชิญ Professor Daniel นะครับ May I invite you to take a group photo with the team who organized this event first. You're welcome. ครับขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับครับและอย่างที่เราทราบกันแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้รับฟังนะครับปาฐกถาพิเศษนะครับจาก Professor Daniel Little นะครับจาก University of Michigan Dearborn นะครับในหัวข้อ The Distinctiveness of Social World นะครับ Contingency Plasticity and Heterogeneity นะครับซึ่งก่อนจะร่วมรับฟังนะครับจาก Keynote Speech นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำวิทยากรให้ทุกท่านได้ทำความรู้จักสักเล็กน้อยนะครับ Professor Daniel Little นะครับท่านดำรงตำแหน่งในส่วนของดำรงตำแหน่ง Chancellor Emeritus นะครับจาก University of Michigan Dearborn นะครับท่านเป็น Professor ทางด้านปรัชญานะครับที่ University Michigan Dearborn ด้วยนะครับและยังเป็น Professor ทางด้าน Sociology หรือทางสังคมวิทยานะครับที่ University of Michigan Ann Arbor ด้วยนะครับอีกทั้งท่านยังดำรงตำแหน่งครับ Faculty Associate นะครับที่ Institute for Social Research นะครับ and the Center of Chinese Studies ที่ University of Michigan อีกตำแหน่งหนึ่งด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะได้พบกับท่านวิทยากรนะครับที่มากประสบการณ์มากความสามารถและทรงคุณวุฒิเป็นอย่างสูงครับ Good morning everyone. It's my distinct pleasure to welcome you all to the second annual conference of the Thai Network for the Philosophy of Social Science. This year, we gather to explore and discuss groundbreaking ideas in innovative approaches within the realm of social science and philosophy. Today, we are honored to have distinguished guests with us, Professor Daniel Little. Professor Little is a Chancellor Emeritus of University of Michigan Dearborn, a title that reflects his significant contributions and enduring impact on academic communities. Professor Little work at profoundly influences our understanding of social world, particularly through this topic on contingency, plasticity, and heterogeneity. His insights have paved the way for new perspectives and have enriched the discourse within social science and philosophy. This morning, we have privilege to hearing Professor Little deliver a keynote speech on the distinctiveness of social world, contingency, plasticity, and heterogeneity. This topic is particularly relevant as it's addressed the complexities and dynamic natures of social phenomena, offering us a deeper understanding of a factor that shape us, our social environment. And also tomorrow, Professor Little will also lead us a working seminar on organizational causes
of large technology failures. This seminar promises to provide valuable insight into the intricate organizational factors that can lead to significant technological setbacks, a topic of immense importance in our increasingly technology-driven world. We are truly fortunate to have such a renowned scholar and thought leader with us. Professor Little, extensive knowledge and experience will undoubtedly inspire and challenge us to think critically and innovatively about the issue at hand. So please join me in extending a warm welcome to Professor Daniel Little. We're eager to hear your insight and learn from your expertise. You're welcome, sir. Thank you. I'm going to speak here for a minute and then move here. Sure. Okay. Well, good morning, everyone. I'll give my talk from the podium, but I want it to be more informal in expressing my gratitude to the Thai Network for Philosophy of Social Science, the organizers, the dean, my good friend Chayan, Kaneet, my new friend Watch. I want to thank all of you and everyone here today for welcoming me in a really unfamiliar way. I think a Thai welcome is warmer than any that I have experienced in the past, so thank you for involving me today in this second formal meeting of the Thai Network for Philosophy of Social Science. I've had an interest in Asia, East Asia, and Southeast Asia for a very long time, but my primary field is philosophy of the social sciences. And one thing I wanted to share with you before I begin is how important I think that subject is, the philosophy of the social sciences, because we live in a world which is fraught with potential catastrophe, climate catastrophe, the rise of hate-based populism, the threat to democracy in many countries. I'll let you draw the inferences about Thailand, but in my country, the Donald Trump phenomenon is a terrible threat to democracy. I think people are tired of hearing me talk about Donald Trump. All of those problems, all of those challenges we face are incredibly complex and difficult and can only be handled if we correctly understand the dynamics and the mechanisms which give rise to the crises which we face. The social sciences are, in one sense, philosophical. I heard in the Thai version of comments about the Thai network, I think it was Chayan who mentioned Durkheim, and Durkheim's sociology is both empirical but also philosophical. Philosophical foundations to sociological research, political science research, have been very important from the founding, and sometimes those foundations have been very misleading, have led social scientists to pursue methodologies and pursue explanatory efforts which are not productive. Whether it's in the social sciences, the strong preference sometimes expressed for purely quantitative study of the social world. I believe that that is not a helpful basis for all of the social sciences, but that it derived from a philosophical idea, from the idea of the logical positivism movement, the Vienna Circle, and then neo-positivism in the 1950s and 60s. So the philosophy of social science is very important today so that we can work with our brothers and sisters in the social sciences to come to new understandings of how to use the tools of empirical research, theoretical research, explanatory research in order to understand and explain the political and social and economic and ecological crises which our world currently faces. I'll quote a line from Karl Marx. One of the theses on Feuerbach is very familiar to us. It is, philosophers have only sought to understand the world. Philosophers have sought to understand the world
The point, however, is to change it. So that was Marx's activism. But I would add to that statement, in order to change the world, we must correctly understand it. Activism without understanding is not destined to have a very happy outcome. So that's the context for the paper which I will be presenting to you in rather brief form. And before I turn to the paper, I would like to say my plan for today, because I know I speak kind of rapidly, and for many of you it's a little difficult to understand my English. So I'm going to not say as much. I'm not going to read the paper, and I'm going to rely on my friend Kanit to offer some interpretive and explanatory remarks. Thank you, Kanit, for agreeing to do this. And I hope that some new ideas will come to your own thinking about how to understand Thailand, and how to understand Southeast Asia, and how to understand Asia, and how to understand our global world as a result of thinking about the heterogeneous and contingent nature of the social world. So now I move to the podium. This is like a circus or something, but now the elephant moves to the other circle of the circus. So the idea which is expressed here in this paper could be expressed in only 2 paragraphs, and I'd like to dwell on those 2 paragraphs. The first paragraph is the opening to the paper, and in a sense, you could say it has all of the content that is argued for in the paper. I've argued for a long time that we need to think of the social world as being very different from the natural world. And this is a very fundamental reality. The natural world consists of phenomena which are law-governed. Some of the great accomplishments of the natural sciences in the 17th century, 18th century had to do with the discovery of the laws of motion of the planets, Galileo's discoveries earlier than that period, Newton's discoveries of the laws of gravitation. The idea that the natural world is governed by natural laws, and the task for the natural scientist is to show how natural phenomena, physics, chemistry, biology, can be explained by referring to the laws of nature. That's the model of what natural science should look like. Some philosophers and some social scientists have worked on the assumption that the social sciences should be like that we should look to discover the laws of society in the way that in the natural sciences we look for the laws of nature. And my most fundamental conviction as a philosopher of social science is that there are no laws of society. I don't mean no laws in the sense of a legal system, but I mean laws like laws of nature, like the law of gravitation. Karl Marx in Capital said that his goal was to lay bare the laws of motion of the capitalist mode of production. He says that in the opening lines of Das Kapital. It is a fundamental misconception on Marx's part to imagine that there are fundamental laws of motion of capitalism or of any other social system. Instead, my view is that the social world is radically contingent, and I'll explain briefly what I mean by that. Plastic, which is probably even more confusing, even to native speakers of English. I get people saying, what do you mean the social world is plastic? I'll talk about that. And heterogeneous. The social world is contingent, plastic, and heterogeneous. Contingent means that the events which occur, even very important events, world historical events like the Chinese Revolution or the Industrial Revolution or the processes of political change which have taken place in Thailand, and I use the word Burma, I think you use whatever the correct term is. All of those processes, in my view, are fundamentally contingent. They
could have gone differently. The Chinese Revolution could have developed differently. The Industrial Revolution, I'll talk about the Industrial Revolution and its contingency in just a second. But contingency means that events are not determined by some kind of underlying natural necessity, which gives a logic to history, which allows us then to say, the American Revolution, the Chinese Revolution, the French Revolution, these were inevitable historical events. I don't believe that that's true. So that's the contingency part of this picture, that social developments are unpredictable. Maybe in a short time frame we can make some reasonably confident predictions, but longer term we really can predict almost nothing in the social world. So that's contingency. Plasticity, the word plasticity, I mean to suggest the idea that social arrangements, social institutions, state institutions, economic institutions, that all of them are changeable over time. There's nothing natural about, well, in Marx's case, the capitalist mode of production. There's nothing natural and necessary about the particular economic relations which are characteristic of British capitalism 1850. It is rather the contingent result of previous developments. And furthermore, the idea of plasticity tells us that it can change in the future, that capitalism or the liberal state, or for that matter, the monarchy, can change in sometimes unexpected ways. The heterogeneity, which I have in mind, is the idea that phenomena, social phenomena, which we identify as being similar, that in fact there's always great variation across groups of social phenomena. Now that sounds very abstract, but think about the idea of social revolution. We may think that social revolutions are all alike, that there must be some underlying structural similarity about social revolutions, but people like Theda Skocpol have helped us see that by studying the Russian Revolution, the Chinese Revolution, the Cuban Revolution, by studying the revolutions which have occurred in the 18th, 19th, 20th century, we can see many ways in which those events were historical particulars. They were different from the French case to the Chinese case to the Russian case. So heterogeneity means that the items, the revolutions, the civil wars, the cities, any social phenomenon that you can think of, that there will be substantial variation across instances of those items. One topic which I think is of interest in Thailand is the work of G. William Skinner, the great economic anthropologist, sociologist, and half of his work anyway was about China and Chinese cities and Chinese economic regionalization. But his basic insight about cities in China is that there is not one single kind of city in China. There are administrative cities, military cities, commercial cities, that every city is unique in the way that it evolved to serve certain interests and certain functions. And so within the category of city, we find a great deal of variation, a great deal of difference across the instances. That's what I mean by heterogeneity. So the social world is radically contingent, plastic, and heterogeneous. There's a phrase which the philosopher of science, Nancy Cartwright, who's just a brilliant philosopher of science, both natural science and social science, but she refers to the dappled world, the dappled natural world as well as social world. And what she means by dappled is that it is not cleanly cut and divided at certain logical lines, gravitational laws and other laws of physics dividing the world into very clear categories. Instead, it is more like a fall day when the light is reflecting through a forest and we see many different shapes. So she emphasizes variation in the natural world, that model of physics that I offered a few minutes ago,
is really not true even of natural science explanation, but it most especially is not true for social science explanation. Anyone who thinks that they can provide a theory of civil war based on a few premises and then a derivation of yes, civil war is likely, no, civil war is not likely in a particular circumstance, they're fooling themselves. That is not possible because civil wars, there's the line in Tolstoy, I think, all happy families are similar, all unhappy families are unique, and all civil wars are unique. We need to understand their particulars in order to understand them, not their general properties. So the social world is dappled. There are multiple processes. Now, I'm asking you to think about the social world that you see around you in Thailand or in Southeast Asia or in East Asia most broadly, and to recognize that there are multiple processes underway at any given time. There are economic processes, commercial processes, political processes, conflict processes, competition processes. There are processes of almost every variety occurring, and they interact with each other, so that there's no sense in which there's one primary thing which is developing in Thailand, which if we could understand that, then we would understand Thailand. No, Thailand or Cambodia or China or Indonesia is a multiple, it is a collection, an ensemble of multiple processes, entities, structures, and temporalities. So certain kinds of change take place over a matter of months, and other kinds of change take place over many years. The upcoming United States election in November will potentially be the death of a democracy. That's a possibility. That's a change which will happen in a matter of 4 months. It's kind of astounding to realize that democracy in America maybe has only 4 months to live. That's a horrible thought. Other changes, like the rise of radical populism in Europe and the United States, that was a 20 or 30 or even 40-year process, so that's a longer process. But that point about temporality is a really important point, because these long waves and short waves of social change can interfere with each other or contribute to each other in unpredictable ways. So I would assert any society is a rich, complex assemblage and mixture of processes, entities, social structures like the state, like the military, like nonprofit organizations. All of those are structures and temporalities which are at work. And what we perceive at a given moment is just a complex and heterogeneous composite of these various things. If we wanted to take a snapshot of Mexico today, it would be a blooming, buzzing confusion of crime, people working to improve their villages and their cities, transportation falling apart in Mexico City. It would be many different kinds of things happening simultaneously, contributing sometimes to unexpected crises, sometimes to terrible events, atrocities. I'm thinking of the murders of Mexican students only 3 decades or so ago. Unpredictable contingencies leading to sometimes very good events, sometimes very bad events. So the social world is a complex, heterogeneous composite of these things. If I had to boil it all down to just one sentence, my talk, I would say the social world is not a unified system. It's not like the planets. Zoom, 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 elliptical orbits all going the same direction in one plane around the sun. That's a unified system, unified by the laws of gravitation. The social world is not like that. It is not a unified system. It is not a manifestation of some underlying unified process. That was what Marx kind of promised in Das Kapital. He said, I will lay bare the underlying laws of motion of capitalism. So he presumed that there were these underlying laws of motion, but there aren't. There are only the contingent events and developments of
particular constellations of institutions and structures and purposes at a given time. In other words, the social world is not a unified system. It is not a manifestation of a unified underlying process. In fact, it is not a unity at all. It is a blooming, buzzing confusion. I think that's a quote from, I don't know if it's Ulysses. Chyan is my expert on literature, but he might recognize the quote. Social arrangements, this is another substantive point, social arrangements are the creations, sometimes intentional, sometimes unintentional, sometimes cooperative, sometimes competitive, and sometimes at the individual level and sometimes at the collective level. But social arrangements are the creations of socially situated individual actors. This is the core truthful statement about methodological individualism. I reject methodological individualism as a principle of methodology, but I would endorse it as a principle of ontology. Ontology. The social world consists of social arrangements constituted by individuals in social contexts doing various things which produce banks and armies and civil wars and institutions. Therefore, the social world is characterized by deep contingency and heterogeneity. This view has implications for how we should do the social sciences. So I have an example here. I saw a few people nodding when I referred to the Industrial Revolution, and for a long time, one of the important and hard intellectual problems of history was to explain why the Industrial Revolution took place in Great Britain and not in China. China was more advanced scientifically in 1800 or 1700 than Europe. Chinese science, Chinese medicine was more advanced. So why did modern industrial development not occur in China first rather than in Great Britain? And the point which I think economic historians have now come to recognize is that that question is misconceived in two different ways. One is to say that there was a single industrial revolution, a single process of industrial revolution. But no, there were multiple industrial processes of industrial change, rapid industrial change, across the face of Western Europe. So rapid industrial change did happen in Britain. It happened a little later and a little more slowly in France. It happened in the Netherlands. It happened in Italy. But in each of those instances of industrial and technological and labor change, there were important institutional differences from one country to another. And so we might say that there was no single industrial revolution. Instead, there was a handful of different processes, all of which led to the introduction of new technologies, the transformation of labor and work from rural and agricultural work to factory and regulated work in factories. Those transitions happened in many places in Europe, but they happened in different ways, different temporalities, and different institutional realizations. And so half of the question, why did the Industrial Revolution occur in Britain but not in China? That's misleading because it assumes there was one industrial revolution. It's misleading in a different way as well because it assumes that China was backward in some way, that there was some obstacle in China which prevented the possibility of kind of radical economic reform and change in, let's say, 1800. But at least some economic historians have the view technology change and rapid sort of industrial change didn't occur in China in 1800 and 1850, not because China was economically backward, but because its traditional economy was so advanced that it didn't need industrial revolution, that the putting out system for textiles, for example, was very, very efficient. Big loom operating factories were not needed when large textile operators could put out to 1,000
homes and generate more cotton, more spun and woven goods through that putting out system. So in other words, we need to kind of rethink the way that we think about economic history. And so the outcomes of both the causes and the outcomes and even the nature of industrial revolution are not uniform over regions, over nations, over sectors, or over industries. This is an example of heterogeneity, and it is an example also of why it's really important to do careful, detailed historical research and comparative research, whether your interest is long duration changes like rapid industrial change or short duration processes like why did one steel technology suddenly replace another steel technology after World War II. You could have a short-term economic question or a long-term question, but in each case, we need to have relatively clear, detailed analysis of the factual circumstances of the changes which we're interested in understanding. So what are the implications for the social sciences? One implication is that quantitative social science, the idea that we don't need to pay attention to historical context or to very much sociological detail. Instead, what we need are abstract concepts which apply to all social settings, and then studies which provide measurements of the various characteristics or the variables which we attribute to those entities. So if, for example, we're interested in economic development, a quantitative study would suggest that we should consider, let's say, 50 countries. We should consider an abstract description of their economic structure, the structure of property ownership at a certain point in time. And then we should measure things like gross domestic product, health statistics, and so forth, the indicators of economic development. We should then perform causal analysis. We should perform regression analysis to see which variables are associated with the outcomes we're interested in. If we're interested in poverty alleviation, for example, we might take our 50 countries and see if we could find a group of variables which led to the best performance with regard to poverty alleviation. That's one possible approach to studying economic development history. But according to the view that I'm putting forward, it's not the best approach. It's not the best approach because it doesn't pay attention to the concrete historical details of development in, let's say, India versus China versus Thailand. Concrete details about healthcare, about nutritional status, about family size. We need to understand all of those particulars in order to understand how economic development proceeded in China, India, and Thailand. Or in other words, simply having very large quantitative studies comparing 50 to 100 countries and looking for associations through regression analysis, that's not a particularly good way of understanding the causation of rapid economic development, economic stagnation, development without growth, development with increasing inequalities. All of these are possibilities, and in order to understand those variations, we need to understand the particulars of economic development in Brazil, Egypt, Thailand, and Canada, let's say. So what kind of sociological research is indicated given this idea about the heterogeneity and specificity of social arrangements? What I would put to you is that there are large areas of the social sciences which are very well designed to do this kind of detailed work of examining the details of a situation and trying to discern what the causes of various kinds of outcomes are. And what I'm thinking of primarily here, two areas of
sociological research. One is called comparative historical sociology, which looks at whatever instance you might be interested in. You might be interested in urbanization and the processes of urbanization, and then you might consider the history of a dozen cities or 6 cities in India, and you might look at each of them as a case study and examine in detail how 6 cities in India, what the historical particulars were, and then see if it's possible to discover some causal relationships which appear to develop out of those cases. And then finally, of course, you have to validate those causal hypotheses. So comparative historical sociology involves, we could refer to it as small n research. Large n research is large quantitative studies. Comparative historical sociology considers a smaller number of cases and then does comparison based on basically trying to identify pathways of causation which lead to one kind of outcome or another kind of outcome. So that's comparative historical sociology. A second field of social analysis, social inquiry, is what's referred to as the new institutionalism. I mentioned a little while ago that social arrangements like social institutions, property institutions, legal institutions, that they are human products and they are variable across time and space. Yes, that's true. What the new institutionalists try to demonstrate is that small differences in institutional arrangements can make very large differences in outcomes. And why is that? Well, it's because institutions set parameters for individual activity. And if you change the incentives and you change the constraints on individuals, they will change their behavior. So if you think about Thailand's history, many of you know much more about land tenure in Thailand than I do, but there are 2 different ways of collecting rent. Share crop rent, where the farmer agrees to, let's say, 50% share to the landlord. So 50% of the rice goes to the landlord. That's one arrangement. Another arrangement is fixed rent arrangement. And it is demonstrable that fixed rent arrangements have very different economic logic for the farmer. If you think about productivity, for example, if you have a share rent, half your product goes to the landlord, you have very little incentive to have productivity enhancing innovation, because every 10,000 baht that you gain in product over a year, 5,000 of it goes to the landlord. Whereas if you have a fixed rent, then you pay the rent, but the gains of productivity go to the farmer. So a fixed rent regime, other things being equal, should be more productive. It should lead to more labor saving and more efficiency enhancing innovations in agriculture. The new institutionalists are interested in those kinds of differences across institutional arrangements, and we could think of lots of them. I don't know what the tenure arrangements are at this university, but in the United States, many institutions value research productivity about 4 times as heavily as teaching productivity, or teaching effectiveness. So faculty are incentivized to do what? They're incentivized to publish a lot and minimize their time with students. Not exactly what a university thought that it was promising. A different set of arrangements might put teaching equal to research, in which case the rational faculty member would reorient his or her activity in a way that gives more attention to effective teaching and good relationships with students and so forth. So in other words, the new institutionalists are interested in seeing how different institutional arrangements lead to different kinds of outcomes. And the third area of the social sciences, which again I have huge respect for, and I think is completely consistent with this contingent, plastic, and heterogeneous view of the world, is the politics of contention, contentious politics studies. People like Charles Tilly, who study the history of the French Revolution, the history of contention, peasant uprisings and rebellions in China,
then the revolution in China. All of those are instances of social contention. And the question is, the explanatory question, sociological question is, in what instances does a community which has grievances, like, for example, peasants whose rents are too high, under what instances, what circumstances are they able to be mobilized to be active, to strike, to join a radical FFT, I think was an organization I've just learned about, the Farmer Federation of Thailand, organizations which were specifically created to advocate and act on behalf of the interests of farmers. What would give a group of farmers the reason to try to support such an entity? Well, that's what contentious politics sociologists try to figure out. So, in other words, there are really great examples from the social sciences of research which is entirely consistent with and really supportive of this view of the social world that I'm advocating to you. The social world is not a unity. It requires many different modes of study, methodologies of study, and we should be looking for variation and difference as much as for generalization and similarity. Okay, so that's the heart of the argument that I wanted to make. I'm now going to summarize by simply referring to, in fact, Kaneet's going to be very annoyed with me because I haven't mentioned the word path dependency, which I know that you would like to talk about, but we can do that when we discuss. Because I'd like now just to summarize the largest part of the paper, which is the examination of three areas of research, three cases. And what I'm wanting to illustrate here, maybe this does relate to Kaneet's own research on metaphysics, I've been offering you a social metaphysics. I've been offering you a view of how the social world is really organized. And you might reasonably say to me, yeah, but you're just a philosopher in America. What do you know about it? How can you possibly know how the social world is really organized? The view that I have is that metaphysics is continuous with science, that our understanding of the nature of the world really depends ultimately on our empirical understanding of the world, and therefore to make claims about ontology, social ontology, like the social world is heterogeneous, I need to be able to demonstrate to you that there are areas of social science in which that view of the social world makes perfectly good sense. And I picked out three examples. One is the new institutionalism. Kathleen Thalen is an American comparative and institutional sociologist. She's absolutely brilliant, has written a lot on labor, or kind of the management of labor in different countries. But her analysis, and then her analysis with James Mahoney of slow institutional change. Her example actually is Indonesia after the 1960-ish turmoil in Indonesia. But her analysis is how institutions change. What are the forces which lead to institutional change? And what they demonstrate is exactly my point about plasticity. The political institutions of Indonesia changed over a period of about 40 years, and what the contributors to their volume on institutional change try to discover is what were those forces? How did popular unrest, how did military concerns, how did political elite concerns, how did those various sets of concerns contribute to the changing of the nature of Indonesian political institutions? And we could ask the same question about Donald Trump. How is it that Donald Trump changed the institutions of the Republican Party and led to what is really a fascist party in America today? How did he do that? That's institutional change. So that's example number one. Example number two is, for me, the most intriguing example, and it is a detailed effort to understand the success of the American civil rights movement. And you might think it is almost impossible to imagine a successful civil rights movement
a movement for racial equality in the United States in 1956. Impossible to imagine. Why impossible? Because white supremacy, the violent use of force against black people by white gangs, the Ku Klux Klan and other armed forces, you might think there could never be a popular movement for equal civil rights. And yet in the 1950s, the civil rights movement suddenly gained mobilization strength. There's a museum in my city which has the bus that Rosa Luxemburg was arrested on in Montgomery. She was arrested. She's a hero of the civil rights movement because she's a black woman who refused to give up her seat on a segregated bus. So she was arrested, and it stimulated a massive boycott, very difficult boycott of the bus system in Montgomery, Alabama. It took 13 months, and in the end, it was successful. The bus system in Montgomery was desegregated. Now, that would be a small victory. The large victory is that all over the American South, black people, black organizations, white and black coalitions emerged which successfully challenged white supremacy, segregationist law, what were called Jim Crow laws. And what Doug McAdam tries to do is he tries to identify the particular political and social dynamics of this social movement. And his basic point is social movements rarely succeed. The most common outcome of people having a big grievance is they stop having the grievance after a while, but not massive disobedience, not massive resistance. So social contention in politics tries to figure out what are those circumstances which lead to successful mobilization. McAdam does a marvelous job of tracking that process in the American civil rights case. And then my third and final example is one capitalism or many. I began by talking about Marx writing that capitalism has a law of motion. The current thinking about capitalism is that there is not one capitalism, there are many capitalisms. And the basic idea is that capitalism in Britain in 1850 had different property rights, different legal institutions than capitalism in France or in Italy, and that those institutional differences led to different economic performance. A very important difference might be the difference between British laissez-faire approach to unions and labor rights, with the Labour Party struggling hard to establish labor rights and union rights, but often is not failing in the 19th century, and the 20th century experience of Germany, in which strong labor unions and mandatory negotiation processes between labor and management led to a much more equitable distribution of profits between labor and owners. They're both capitalisms, but they had different institutional rules, and that led to very different outcomes, including outcomes which were less exploitative of workers in Germany than in Britain or in the United States. So this would illustrate the point about heterogeneity. So in a sense, we've got all three parts illustrated in these three examples. We have contingency. The civil rights movement didn't have to succeed, but it did succeed. So what were those steps which led to success? We have plasticity. We have the fact that institutions change over time, and we have heterogeneity. We have the idea that even really basic structures like capitalism or the liberal state, that those institutions themselves vary across settings, from France to Thailand to Mexico. Those basic economic and political relationships are different, and the differences matter. So what's the upshot? The upshot is just about time to pass the baton. I think you need the right finger here. Yeah, there you go. Okay, I'm done. Done means ontology matters. It makes a difference how we think about the social world if we're going to do good social science. I recommend to you, think about it as being
a contingent process, a process where it's really important to pay attention to the historical details of cases, and where causal analysis can be done in a way which isn't based on quantitative analysis, but instead qualitative analysis. So I will stop there, and by the way, I'm very happy to share this paper with you. I know that I've only hit the highlights, including probably not the highlights that Kaneet would like to summarize, but thank you very much for your attention. ขอสรุปคร่าวๆนะคะ ไม่รู้จะตรงหรือเปล่าคือโดยรวมภาพรวมนะคะอาจารย์กำลังคล้ายๆเสนอวิธีการทำงานทางสังคมศาสตร์ที่วางอยู่บนฐานทางปรัชญาหรือที่เป็น social metaphysics นะฮะอภิปรัชญาสังคมในแบบที่อาจารย์เรียกว่าเป็นแกอาจจะไม่ได้พูดเมื่อกี้แต่ว่าถ้าในตัวเนื้อหาที่แกเขียนเนี่ยนะคะคือจะพูดว่ามันเป็น granulate คือป่นละเอียดเป็น metaphysics ที่ยืนอยู่บนความเชื่อว่าโลกสังคมเนี่ยมีลักษณะที่ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันkey idea 3 concept นะคะของ social metaphysics แบบนี้ก็คือ contingency นะคะ plasticity contingency ก็คือความไม่แน่ไม่นอนนะสังคมแตกต่างโลกสังคมแตกต่างจากโลกธรรมชาติที่มีลักษณะที่มันไม่แน่ไม่นอนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมออันที่สองก็คือมีลักษณะที่เรียกว่า plasticity หรือว่ามีความยืดหยุ่นนะปรับตัวนะแล้วตัวอย่างที่แกใช้ก็คือเรื่องของการปรับตัวของสถาบันคอนเซปต์ของ institution อันที่สามก็คือ heterogeneity ก็คือความหลากหลายหรือความไม่เป็นเนื้อเดียวกันของสังคมนะฮะทีนี้3คอนเซปต์นี้เนี่ยแต่เมนเป้าหมายหลักเนี่ยอันหนึ่งนะคะที่แกพูดตอนต้นที่น่าสนใจก็คือบอกว่าสังคมศาสตร์โดยมักจะทำงานในเชิงวิจัยเชิงปริมาณแต่ก็ฐานของมันจริงๆก็มาจากปรัชญานะคะซึ่งเป็นปรัชญาแบบพวก logical positivism นะที่ให้ความสำคัญกับคล้ายๆความเชื่อว่ามีกฎสากลในการอธิบายโลกนะแต่ว่าแกคิดว่าไอเดียแบบนี้มันไม่เวิร์กสำหรับโลกทางสังคมอย่างที่บอกซึ่งมีลักษณะที่มันมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงนะไม่แน่ไม่นอนเนี่ยฉะนั้นเราต้องใช้ social metaphysics ใช้ฐานทางปรัชญาที่ต่างออกไปนะก็ไอ้ key 3 key idea เนี่ยเป็นตัวที่เป็น key idea ใน3กรณีนี้มีตัวอย่างหนึ่งที่แกยกตอนต้นนะฮะบอกว่าการที่เราเข้าใจโลกทางสังคมแบบนี้เนี่ยมันมีนัยสำคัญต่อการทำงานทางสังคมศาสตร์ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นคำว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรปคำนี้เหมือนจะสื่อว่ามีกระบวนการที่กินเวลาช่วงหนึ่งนะแล้วก็เหมือนกับจะบอกว่ามันเป็นหนึ่งกระบวนการที่เรียกว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมแต่ถ้าหากว่ายืนอยู่บนเมตาฟิสิกส์แบบที่อาจารย์พูดถึงว่ามันมีลักษณะที่มัน contingency เนี่ยการเข้าใจแบบนี้มันใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมมันไม่ใช่กระบวนการเดียวแต่ว่ามันเป็น confluence เป็นจุดบรรจบของหลายๆปัจจัยนะที่มาบรรจบกันตั้งแต่พัฒนาการทางเทคโนโลยีเศรษฐกิจการตลาดที่อยู่อาศัยอุดมการณ์การปฏิบัติ labor practices มีหลายปัจจัยมากนะและก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เรียกว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมก็ไม่ได้มีลักษณะที่เป็น unity หรือว่าเป็นหนึ่งเดียวในภูมิภาคหนึ่งในประเทศหนึ่งแม้แต่ในอังกฤษเองในหลายๆภาคของอังกฤษนะฮะก็เรียกได้ว่ามี industrial revolution ที่ต่างกันแล้วก็ในอังกฤษก็ต่างจากในสวีเดนแล้วก็ในอิตาลีนะฮะในตัวอย่างอีกคอนเซปต์หนึ่งที่อาจารย์อาจจะเมื่อกี้ฟังอาจจะไม่ทันในแง่ที่ว่าคือถ้าในตัวเปเปอร์ก็จะเน้นเรื่องนี้ว่าสังคมศาสตร์ควรทำงานในลักษณะที่เรียกว่าเป็น comparative historical sociology คือทำงานแบบเปรียบเทียบศึกษาสังคมในลักษณะที่ดูประวัติศาสตร์ในเชิงเปรียบเทียบแต่การเปรียบเทียบไม่ได้หมายถึงเป็นการหาลักษณะที่คล้ายคลึงกันแต่เป็นการพยายามหาความต่างนะการศึกษาสังคมต้องลงไปในรายละเอียดนะฮะแล้วก็ดูความแตกต่างตรงนี้จะแตกต่างจาก comparative history ทั่วๆไปที่พยายามจะดูแต่ความคล้ายคลึงกันนะฮะทีนี้จากลักษณะ3ลักษณะนี้ของ social metaphysics แบบนี้ contingency plasticity เนี่ยนะคะแล้วก็ heterogeneity เนี่ยก็ยกตัวอย่าง
ของงานทางสังคมศาสตร์ที่มีลักษณะการทำงานแบบนี้นะคะ3 ตัวอย่างอันที่ 1ก็คืองานของมาฮอนนี่แล้วก็เทเลนนะคะที่เน้นแกคิดว่ามันสะท้อนถึงลักษณะ plasticities ก็คือพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสถาบันนะคะแบบช้าๆอันหนึ่งที่ลืมพูดก็คือว่าสิ่งที่อาจารย์ทำอย่างที่บอกว่ามันเป็น social metaphysics ที่ลงไปในรายละเอียดเนี่ยI think you didn't mention the term meso level, right? That is middle level. เป็นการวิจัยที่อยู่ในระดับกลางไม่ใช่การงานวิจัยทางสังคมศาสตร์ที่ลงไปในระดับย่อยแล้วก็ไม่ใช่งานวิจัยในเชิง structure หรือใน macro ในระดับโครงสร้างแต่อยู่ในระดับกลางคำว่าระดับกลางในที่นี้ก็คือการศึกษาที่ระดับองค์กรหรือสถาบันนะแต่สิ่งที่แกจะเสนอในตอนท้ายสุดเลยเนี่ยแกจะบอกว่าเวลาที่เราศึกษาระดับกลางไม่ได้หมายถึงเป็นการศึกษาที่ตัดเอาเอเจนต์หรือว่า individual ออกไป individual ยังคล้ายๆ operate อยู่ในinstitution นี้นะฮะในระดับกลางนี้ทีนี้ในเมื่อกี้ที่พูดถึงว่าอันที่1เนี่ยฮะตัวอย่างของงานสังคมศาสตร์ที่สะท้อนลักษณะ plasticity เนี่ยแกพูดถึง institution ทีนี้บังเอิญส่วนตัวน่าสนใจพออ่านเวลาแกพูดแต่เวลาแกเลคเชอร์แกไม่ได้พูดชัดๆเนี่ยนะฮะเขาพูดถึงสถาบันว่าinstitution หมายถึงอะไรหมายถึงกลุ่มของกฎนะฮะของกฎเกณฑ์การปฏิบัติที่ซ้อนทับกันเป็นสิ่งที่วางกรอบการกระทำให้กับผู้กระทำว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับคอนเซปต์ของ institutions มี 3 คำถามอันที่ 1ก็คือสถาบันเกิดขึ้นได้ยังไงนะสิ่งที่เราควรจะไปดูเวลาเราศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสถาบันเกิดขึ้นได้ยังไง2มันมี forces อะไรกระบวนการของมันอะไรที่ทำให้มันอยู่ได้อย่างมั่นคงดำรงอยู่ได้ยาวนานอันที่3ก็คือมีปัจจัยอะไรที่เป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงในสถาบันมันค่อยๆเปลี่ยนหรือว่ามันเปลี่ยนแบบฉับพลันนะแกอ้างงานของนักสังคมศาสตร์คนหนึ่งซึ่งทำงานเป็นทีมนะชื่อแจ็คไนท์ก็พูดถึงปัญหาประเด็นนี้ว่าเวลาเราศึกษาเรื่องสถาบันเนี่ยถ้าเราไปคิดว่าสถาบันเหมือนถ้าเราไปมีสมมติฐานแบบดาร์วินเนียนนะฮะว่าสถาบันก็คือเหมือน natural selection แบบหนึ่งที่มีวิวัฒนาการเพื่อสร้าง survival ให้กับกลุ่มสังคมนะสร้างประโยชน์สูงสุดเนี่ยมันเป็น functional needs ตอบสนอง functional needs เนี่ยพวกแจ็คไนท์เขาบอกว่ามันไม่จริงนะฮะแล้วก็สิ่งที่พวกนี้พยายามจะอธิบายก็คือคล้ายๆบอกว่ามันเวลาลงไปทำวิจัยจะเห็นว่ามันเต็มไปด้วยความยืดหยุ่นแล้วจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของการตอบสนองผลประโยชน์ของกลุ่มที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับสถาบันที่น่าสนใจก็คือประเด็นที่ว่าเดี๋ยวนะคะมาฮอนนี่งานของอีกคนหนึ่งที่แกอ้างคือเจมส์มาฮอนนี่แล้วก็แคทเธอรีนเทเลนให้เหตุผลว่าทฤษฎีสถาบันที่ใช้กันอยู่ในการทำงานทางสังคมศาสตร์เนี่ยมันยังมีช่องโหว่นะคะคือมันยังไม่ได้ตอบคำถามว่าปัจจัยอะไรที่สัมพันธ์กับแพทเทิร์นที่เป็นแพทเทิร์นของการที่มันดำรงอยู่ได้เนี่ยแล้วไอ้ความเปลี่ยนแปลงที่สถาบันแสดงออกมาผ่านเวลาที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนของแบบนี้ออกมานะพูดง่ายๆคือเราควรจะไปหาสิ่งที่มันราวกับว่ามีแพทเทิร์นแต่ไอ้แพทเทิร์นนี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นกฎสากลนะฮะแต่ว่ามันอย่างกับว่ามันมีแพทเทิร์นบางอย่างอยู่งานวิจัยของพวกมาฮอนนี่เนี่ยก็ตั้งคำถามนะฮะเรื่องความเปลี่ยนแปลงของสถาบันนะฮะว่ามันมีคุณสมบัติอะไร properties อะไรเหรอของตัวสถาบันที่ยอมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะฮะฉะนั้นตัวสถาบันเองมีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าบอกว่าสถาบันมีคุณสมบัตินั้นนะฮะสถาบันมีความสามารถจะเปลี่ยนแปลงตัวเองดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทางสถาบันไม่ได้เกิดจากอะไรที่น่าตกใจที่น่าแปลกประหลาดเลยคือมันเป็นของที่มาพร้อมกับการเกิดขึ้นของสถาบันเองอันนี้ก็เป็นส่วนที่น่าสนใจในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ plasticities นะฮะตัวอย่างในทางสังคมศาสตร์ในตัวอย่างที่2คือเรื่องของการต่อสู้เพื่อ civil right เพื่อสิทธิพลเมืองงานของดักลัสแมคอาดัมนะซึ่งอาจารย์ดานิเอลบอกว่าเป็นตัวอย่าง
ที่น่าสนใจมากก็พูดถึงกระบวนการต่อสู้ว่ามันมีคล้ายๆอะไรอ่ะมี strategy อะไรที่อันนี้คือประเด็นเรื่อง contentious politics อะค่ะว่ามันมีstrategy อะไรเหรอที่จะทำให้คนเนี่ย mobilize คนมากระทำสิ่งที่เรียกว่า collective action เนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมคนถึง identify ตัวเองเข้ากับกลุ่มแล้วก็ยอมเสี่ยงตายเพื่อที่จะสู้ให้ได้สิทธิพลเมืองนะคะของพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงการศึกษาของพวกนี้เราจะเห็นความเชื่อมโยงระหว่าง individual กับกลุ่มนะคะคือเนี่ยตรงนี้คือคอนเซปต์ของเมโซนะฮะ middle level คือ individual กับสังคมมันเชื่อมโยงกันได้ยังไงแกคิดว่างานประเภทนี้มันตอบงานสังคมศาสตร์แบบที่3ที่ตอบคำถามเรื่อง heterogeneity ที่แกว่าชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของ varieties of capitalism งานของ How Soskis and Thelen นะว่าความเข้าใจของมาร์กซิสในอดีตซึ่งไม่ทราบมาร์กซิสมีหลายเวอร์ชันต้องถามอาจารย์ชัยยันแต่ว่าแกกำลังอาจารย์แดนนี่บอกว่าไอ้เวอร์ชันนี้ไม่ถูกเลยไอ้ที่ไปเข้าใจว่าทุนนิยมมีแบบเดียวนะฮะคือแกคิดว่ามาร์กซ์เนี่ยตอบคลุมเครือนะฮะมาร์กซ์บอกว่าทุนนิยมคือ mode of production ใช่ไหมวิธีการผลิตแบบเดียวที่มีลักษณะเชิงโครงสร้างมีความลื่นไหลโดดเด่นแต่คำนิยามนี้นะคะก็เหมือนอธิบายด้วยเรื่องของ exploitation ใช่ไหมคะเรื่อง surplus labor คนแรงงานsurplus แรงงานส่วนเกินของคนงานถูกสูบไปให้เจ้าของทุนยังไงระบบนี้ในที่สุดต้องใช้วิธีการกดปราบใช้มัน repressive ยังไงแล้วก็ทำให้เกิดกระตุ้นให้เกิดการปฏิวัติการโค่นเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะฮะเกิดการปฏิวัติสังคมนิยมแล้วก็ต้องทำลายทุนนิยมออกไปแกคิดว่าคำตอบแบบนี้มันใช้ไม่ได้นะฮะสังคมสมัยใหม่อ่ะมันไม่ได้มีลักษณะที่เป็น unity หรือมีกฎเกณฑ์ที่ซ่อนอยู่ข้างล่างในแบบที่มาร์กซิสเข้าใจงานของเฮเลนมั้งคะที่พูดถึงว่าสังคมนิยมเนี่ยทุนนิยมนะฮะมีลักษณะที่เรียกว่า egalitarian capitalism ได้แล้วแกก็คิดว่ามันสะท้อนอยู่ในมีงานวิจัยที่จำพูดถึงประเด็นนี้ค่ะว่าในคล้ายๆมันเป็น consensus ในปัจจุบันหรือในกลุ่มของ OECD เวลาที่ประชุมกันนะคะเหมือนกับมี assumption ตรงนี้คือเชื่อว่าระบบทุนนิยมเนี่ยสามารถปฏิรูปได้ในแบบที่เท่าเทียมกันเป็น egalitarian reform นะฉะนั้นเวลาที่เกิดเหตุการณ์ racist หรือว่านักการเมืองที่พยายามจะใช้นโยบายกีดกันผู้อพยพหรือพวกซีโนโฟเบียในประเทศทางตะวันตกเนี่ยนะฮะก็คิดว่าไอ้ของพวกนี้มันทำลาย egalitarian capitalism นะคะแต่เราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นแล้วก็มันทำงานของมันอยู่นะฮะอันนี้คือ3ตัวอย่างทางสังคมศาสตร์ในส่วนสรุปนะคะแล้วก็อาจารย์ก็พูดถึงย้ำกลับมาที่ว่า social metaphysics เนี่ยนะฮะที่บอกว่างานปรัชญาเป็นฐานสำคัญต่อการทำงานทางสังคมศาสตร์ถ้าหากว่านักสังคมศาสตร์ไม่ใส่ใจว่าไอเดียทางพื้นฐานทางปรัชญาที่เราใช้ในการทำงานมาได้อย่างไรเนี่ยมันไม่เพียงพอนะฮะอย่างที่แกเมนชั่นว่ามาร์กซ์พูดถูกนะว่าเราเข้าใจศึกษาโลกเพื่ออะไรเข้าใจโลกเพื่อจะเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าศึกษาแล้วเข้าใจผิดมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรฉะนั้น you have to have the correct understanding right and what you propose is a correct understanding of social world ใช่ไหมฉะนั้นต้องเข้าใจโลกที่ให้ถูกต้องซะก่อนถึงจะเปลี่ยนได้นะฮะก็ฉะนั้นในที่สุดตอนท้ายแกก็พูดให้ชัดว่างานของแกไม่รับpositivist แน่ๆนะฮะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าไม่รับ scientific value นะฮะแกยังคิดว่ามันต้อง empirical ก็ต้องศึกษาที่ตัวอย่างของสังคมนะคะหาหลักฐานเชิงประจักษ์เชิงประวัติศาสตร์เป็นพื้นฐานของการประเมินฉะนั้นการใช้วิธีเชิงปริมาณเนี่ยมันก็คงไม่เป็นประโยชน์นะคะก็อีกประเด็นสำคัญสำหรับคนที่สนใจปรัชญาก็คือในตอนท้ายก็จะพูดถึงคาร์ล ป๊อปเปอร์นิดนึงว่าสิ่งที่แกพูดมาเนี่ยอาจจะดูคล้ายกับsituational logic ของ Popper นะฮะคาร์ล ป๊อปเปอร์เป็นนักปรัชญาวิทยาศาสตร์แล้วก็
มีอิทธิพลต่อไอเดียที่เรียกว่า methodological individualism แกบอกว่าสิ่งที่แกเสนอเนี่ยไม่เหมือนกับ Popper นะเพราะว่าสิ่งที่แกเสนอมันไม่ใช่ methodological individualism คือมันไม่ใช่การลดทอนการพูดถึงองค์กรไปดูแค่ระดับ individual คือเราอาศัยindividualism คือใช้การศึกษาดูปัจเจกทำอะไรแต่ใช้เพื่ออธิบายว่าองค์กรหรือระดับสังคมระดับกลางเนี่ยเป็นอย่างไรแต่สิ่งที่การทำมีลักษณะที่คล้ายๆเป็น ontological individualism มากกว่านะคล้ายๆจะบอกว่าสองส่วนทั้งส่วนที่เป็นองค์กรแล้วก็ individual เนี่ยมันไปด้วยกันได้นะคะก็คิดว่าอันนี้คือ main idea นะคะแต่ถ้ามีรายละเอียดอะไรก็เชิญสอบถามอาจารย์เองนะคะ Okay, เปิดแล้วใช่ไหมโอเคค่ะ Would you take question? Okay, I've been thinking about Steven Pinker and his book, The Better Angels of Our Nature, in which he's saying that we can see the trend of development of humanity. He claims that humanity is getting more and more nonviolent and cooperative. As we get more comfortable, we have capitalism, and so there's less motive to go to war and have more intensive to trade with each other, for example. And I kind of quote him a lot in my own work, so it would really help me if you can see if Pinker's idea can be reconciled with your idea of heterogeneity. So is it possible that it has to do with your standpoint actually, if you focus on something, like for example, if you focus on people who are sitting in this role, you see difference. But if you zoom out a little bit, you see that we are all human beings. So isn't it true that it has to do with your standpoint? Thank you. It's a really interesting question. Part of the question, I think, comes down to the idea, is it possible for humanity to progress, to become less warlike and more peaceful and accommodating and, finding compromise and so forth? And of course, I believe that's possible. It's in all of our interests that that should be true. On the other hand, I don't think it's at all predictable or certain that that would be the outcome. I'm reminded of the book by, was it Fukuyama? I think that was his name, the American-Japanese political theorist who wrote a book called The End of History after the collapse of the Soviet Union. And his view was, we've gotten there. We now have liberal democracy on the ascendant, liberal democracy now and forever. Amen. And 10 years later, we had hate-based, terror-based, murderous regimes emerging, populisms that we had never heard of before, and that no one could have predicted. In other words, I guess I would say the human history since 1990 has been one of unpredictability, not progress towards a better humanity, but actually, in some ways, a really discouraging move away from a more humane world. So I applaud the idea we can become more peaceful, less, kind of violently competitive across the world. Yes, let's strive for that, but let's not predict it. Let's work for it. Let's try to change the world in such a way that that is the outcome. But let's not imagine that there's some process which, kind of necessarily automatically takes us there. Do you think that's responsive to your question? Yeah. I'm just not sure that I would agree that that's true, though. The condition of women under the Taliban and under ISIS was completely awful. That was a step
not just one step back, but 100 steps back for the condition of women in Afghanistan. Not progress. Progress has to be made by human beings. It's not I'm not sure that you're saying that it's an inevitable process or an empirically discoverable process. It's something we aspire to, we try to create. I would agree with that, but I don't think that that guarantees success. And even slavery, we thought we ended slavery in the United States in 1864, but human trafficking today is a serious global problem. That's not progress. It's not the same 100 million people involved, but it's a massively important dehumanizing fact about humanity. So as a general principle, I wouldn't say that there is a tendency towards betterment and more justice that we can just kind of sit back. No, we must create that world. That I believe. We can create that world, but we have to do it actively, almost in the way that Marx was also describing. Must change the world. And your other point is also an interesting one. You said, look around the room and you'll see a lot of heterogeneity, but zoom out and you'll see more uniformity. But I'm not sure about that either. I teach a lot of Muslim students in Michigan because there's a big Muslim Middle Eastern community. And one thing I've come to see is that being a Muslim woman in my state is very different from being a Muslim woman in Morocco or in New York City. That the heterogeneity that exists within Islam is very pronounced, and it changed in the 20 years that I've been teaching at my university. Behavior changed. Muslim women, I first came to the University of Michigan Dearborn, generally did not wear hijab. They were more secular. They were more presenting themselves as just plain old American citizens, not religious particularly. But now, more like 60 or 70% of Muslim women at my university, it's the same social composition, but their social habits and practices have changed. So heterogeneity, I think, actually works very well in describing religious identities as much as it does economic relations. So I think heterogeneity, it's a little like the idea of a fractal. No matter how far up you go, you still see weird little coastlines. And I kind of think that's true for human institutions also. Yeah. Great. หนึ่งคำถามไหมครับเพราะว่าเวลามันก็กระชั้นโปรแกรมเราแน่นอยู่เหมือนกันนะครับท่านใดมีอีกสักหนึ่งคำถามไหมครับอาจจะพอได้สั้นๆแต่ถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวอาจารย์แดเนียลยังอยู่กับเรานะครับก็อาจจะเป็นช่วงพักกลางวันก็ได้นะครับ Thank you so much for your such a wonderful presentation and knowledge that you provide to us and also to อาจารย์กนิษฐ์ for the excellent summary and translation. Thank you very much and thank you Daniel. Thank you. ครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะส่งต่อตรงนี้ให้กับน้องพิธีกรของช่วงนำเสนอบทความนะครับตอนนี้มันเวลากระเถิบไปนิดนึงแต่ว่าก็น่าจะยังพอได้นะครับเดี๋ยวท่านผู้นำเสนอก็ได้เตรียม PowerPoint เหลืออะไรให้กับทางทีมงานถ่ายทอดสดแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวขอชี้แจงเล็กน้อยนะครับในส่วนของเบรกนะครับก็มีจัดเตรียมไว้ให้อยู่หน้าห้องแล้วนะครับก็สามารถทยอยไปรับแล้วก็นำเข้ามาทานฟังไปด้วยเรื่อยๆได้เลยนะครับแล้วก็ตัวของเจ้า Book of Abstract เนี่ยนะฮะมีการเผยแพร่ออนไลน์เป็น PDF ให้ดาวน์โหลดอยู่บนเว็บไซต์ของงานประชุมแล้วก็ Facebook นะครับแต่วันนี้เรามีเวอร์ชั่นที่เป็นแบบถ่ายเอกสารมาด้วยถ้าใครยังไม่ได้จะมีน้องทีมงานอยู่ข้างหลังนะครับอันนี้ก็ขอได้นะครับผมโอเคพิธีกรพร้อมไหมครับนะโอเคเชิญเดี๋ยวผมส่งไมค์ต่อให้กับทางพิธีกรนะครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะขออนุญาตแนะนำตัวค่ะดิฉันนรดามาธรรมาค่ะนิสิตระดับปริญญาโทค่ะภาครัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะจะเป็นผู้ดำเนินรายการในช่วงนำเสนอบทความในช่วงนี้นะคะโดยการนำเสนอบทความด้านปรัชญาสังคมศาสตร์นะคะประกอบไปด้วย3เซกชันค่ะโดยเซกชันที่1นะคะจะนำเสนอบทความในช่วงเช้าทั้งหมด3บทความค่ะและเซกชันที่2นะคะจะเป็นช่วงบ่ายทั้งหมด3บทความค่ะและในเซกชันที่3นะคะของการนำเสนอบทความจะเป็นในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายค่ะขออนุญาตเริ่มนำเสนอบทความในช่วงแรกเลยนะคะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการนำเสนอบทความค่ะเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภัคพลเส้นขาวค่ะภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาค่ะคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะโดยท่านอาจารย์จะนำเสนอบทความในชื่อว่าการศึกษาเปรียบเทียบการสร้างครอบครัวในสังคมไทยกรณีศึกษาครอบครัวของคนไทยพุทธและคนไทยมุสลิมค่ะเรียนเชิญท่านอาจารย์นำเสนอบทความได้เลยค่ะขอบคุณค่ะขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมนะคะในช่วงระยะเวลาของอาจารย์แต่ละท่านนำเสนอบทความนะคะอยู่ในระยะเวลานำเสนอ20นาทีค่ะและจากนั้นจะเป็นท่านคณะกรรมการของ TN Prod วิพากษ์และให้ความเห็นค่ะรวมทั้งหมดจะมีเวลาทั้งหมด45นาทีค่ะขอบคุณค่ะครับก็สวัสดีท่านคณาจารย์ทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ร่วมนำเสนอบทความในวันนี้ทุกคนรวมทั้งผู้ที่เข้าร่วมงานวันนี้ก็เป็นคนแรก ค่อนข้างประหม่าพอสมควรครับก็เดี๋ยวรอ PowerPoint แบบ